Ay, sana manalo ako dito sa Sticky Base. Kahit ano lang, isang bundak ng to, men. Try tayo. This lang, bumigay ka. Palago ko lang to, palago. Bumigay ka sana. This lang. Come on, Sticky B. Come on. Okay, dalawa. Tatlo na base. Bigay mo. Pangit, isa. Nice. Brother, come on. Baka kung ano, makilaglag. Sige, nada pa. Palaguin mo lang yan. Palago lang. Ay, isa pa. Grabe, isa. Dapat tatlo. Ay, diyan. Pangit. Sige. Sige pa. Tatlo, apat, lima. Ay, shit. Sige lang. Oh! Sige. Laki mo. Dalawa bigay. Dyan ka! Ano ba? Spin. Okay. Ano pa? Brother. Ano pa? Ay, dami! Nice! Sige pa! Taglag! Come on! Taglag pa! Sige! Taglag pa! Wala pa yan! Sige! Nice! Brother lang, please. Tagdag pa! Tok mo! Grabe! Tok pa! Nice! Sige pa! Palago mo lang. Huwag ka bibitiw. Palago lang. Nice. Okay? Balik na. Okay, palago pa. Sige pa. Dagdag pa. Come on. Ay! Nice. Okay. Biglag. Sa itaas, bro. Dagdag pa. Sige. J. Yung K. Nice. J. Bro. J. Nice. Dalo pa. Kahit dyan lang. Okay na ako. Kapag dyan lang. Palago mo pa. J. Nice. Palago. Una ako dyan. Palago lang. Ay, nako. Yes, meron. Laki na mga tambod sa wild. 12k. Okay na ako dyan. 14k lahat. Okay na ako. Kahit may ako. 4k. Okay na ako dyan.